Wait. I know this guy. Moi etu ke dikhise. Moi la previous video ekta te thakibo etu manu. Same manu tu ase. To aji bi ki karne enia nala te gusai di kena ase truck tu, etu hudibo jai kena. Ebar koi dibi to moi la viewers khan ya. Khali side te nami jaise na, etu, ei pora. Gari age pora ahise. Oh, age pora overtake kori ase na gari. Acha, to apni katia time te nala te gusai dise. Nala te gusai dise. Oh, etu kali rati la incident ase na? Oh, rati 12 baji. 12 baji enia la. Apni eku jokhom tu kha nai na? Nai, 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 nai. Aru Manipur para ahise koa? Oh, oh. Oh, apni la naam tu? মোৰ নাম ডেকা, ডেকা। Deka? Ki manu ase apni tu? Assamese ase। Assamese. Kote jai thakise? গুৱাহাটীতে যাবলৈ আছিলে। Guwahati jabole ase. Saman bukhi na ahibole? হয়, সামান দিবলৈ, এতিয়াতো খালী আছে না, মণিপুৰৰ পৰা খালী কৰি আহি আছে। Acha, acha. Chalo, chalo. Thik ase. Thank you de. So, gari la status tu eni ase. Enika hoina ase. Apni khan sob hunibo paise, tai ki koise, kiman baji la ase, jokhom khaise na nai, ki manu ase, etu khan tu hunibo paise apni bi. Chakka ekta tu olop hawa te ase. Location tu eni ase olop. Apni khan sob manu jani thakibo. Marulicha Road laga olop niche te petrol pump ekta thake. National Highway 29. Taike dikha toh olop drunk bi nishina. Taila nature he eni ase na. Hosa la bi drunk ase. Najane etu tu. Hoilebi sai sabi. Eni ana gusi la ase. Tyre drag bi kure nohoi. Hoilebi taila front tyre tu eni ana jala ase. To apni khan bi ki koi, apni khan la opinion tu? Driver tu drunk thakia karne gusa la ase na? Incident apni khan ke janai dia tu he hosa ase, tai wara koa tu. Apni khan bi comment box te apni khan la opinion share kuribole paribo. Olop dur para dikhai dibo apni khan ke. And guys, if you are new to this channel, kindly please don't forget to subscribe. Moi tu usually I upload all kinds of videos. Football laga hoilebi, hornbill khan la hoilebi, landslide videos tu moi specially moi la channel khulia toh etu para start kuria la ase. Within Peducha to Kohima, National Highway 29, all KMC aro etu landslide la update kuri thakishe. Hoilebi ajikali toh all kinds of video hali thake moi. Second hand la juta khan kunba chokra khan bi khushi pai gole toh khan bi hali thake. To sai sabi sob angle para dikhai dise. Ufane toh uthi kena aro dikhabole toh naparibo hoilebi. Kiman paribo iman toh dikhai dise apni khan ke. Kindly please don't forget to subscribe and keep supporting. This is Vizo Sekose signing off. Have a wonderful day, everyone. So, a very good morning, subscribers. So, itya toh moi Jotsoma Bypass Junction te ase. Kali rati olop pani girise, toh mane rasta toh kene ase koina sabole ahisile. KMC la update dibole apni khan ke. Toh truck ekta enia National Highway te biya hoina ase. To etu la bi ki problem ase najane khan biya howa toh. Specially thanda season time te bishi biya hoi thake truck khan. I don't know what is the reason behind, but KMC road la update dibole olop age jabo toh apni khan ke update dibole. About the old KMC road, rasta khan tu bhal tu nai, hoilebi ene polabole pari ase. As you can see, zonal taxi, private, Yodha khan, etu khan sob pola ase aji karne bi. Kali rati pani tu girise, hoilebi thik biya kuribole pare nai rasta tu. Kile koise koile tu reason tu bishi giria nai, pani tu etu karne ase. Olop giri na bijai di na olop fresh kuri dia la ase. bia season ahi ase, to pani girise koile rasta etu te anytime bia hoi jai. To ena time te apni khan etu channel te subscribe kurina thakile to surprise nakhabo apni khan. Hodai update pai thakibo. So guys, imane hobo aji la video te tu. If you are new to this channel, kindly please don't forget to subscribe. This is Vizo Sekhose signing off. Have a wonderful day. To sai sabi, etu bi ekta truck bia hoina ase.